Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari 3 18.9 begulai aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu ngau berita tu. Sekeda isu ngau pemar ti bekal ngau nyaga rega barang serta servis di Sabah, Sarawak ngau wilayah Persekutuan Labuan bisa disebut ba Aum Komiti Nyaga Rega Barang ti diatur ba Kota Kinabalu kena hari 2 tu tadi. Aumnya digulut Sapi Menteri Besar Datuk Seri Fadillah Yusof, kelalunya di Menteri Ubah Kuasa ngau Transformasi Air serta Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Awan Tengah Ali Hassan. Nitia ke penerang media ti dikeluar ke Upis Sapi Premier Sarawak sekedar strategi ti disebut maya aumnya nyengkaum inisiatif ngurang ke ungkos logistik barang import serta ngemansang ke industri ngeluar ke pemakai ngau barang agak peruji dikena nangkup peminta domestik serta market ekspor. Kerjasama strategik antara Perintah Besar, Perintah Sarawak, Sabah serta Labuan megak bisa disebut dengan hati ke inisiatif ngeluarkan pemakai jelu tupi dikena ngurang ke barang import. Nyalai komitinya megak bersetuju bekal ngau tanggung pengawal sektor luar serta mensem mayuh dikena nentu ke programnya mujur. Dulu agarinya pansik tisiliak bekal ngau strategi nyaga rega barang di Sarawak, Sabah ngau Labuan ti benar dipejalai ke Universiti Malaysia Sarawak ngau Universiti Malaysia Sabah dekat tembu ujung tahun tu lalu dekat dibantai ke ngagai komiti. Sama bisi datang ngagai aumnya nyengkau Menteri Dagang Dalam Menua ngau Belanja Penghidup Datuk Armizan Muhammad Ali serta Menteri Pemansang Raban Bangsa ngau Pengelantar Rakyat Sabah Datuk James Ratib. Agiah belanja khas interim 600 juta ringgit dikarap ke uliah dikena ngadu ke klinik ti udah jai di Sarawak. Sapit Premier Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian madah ke perkaranya patut diadu ke ngau jampat laban 70% klinik di menua tu nyau udah jai. Can you imagine since 1969 they don't give us money? You think it's just more than 600 million? Ah? You know, with that money, we just ask we pay to Sarawak because we want to be not having 70% of clinic lain. We just want to have the same facility, healthcare facility as West Malaysia. That's all. Dato' Amar Dr. Sim dirandau pengarah berita pengudah pengerami Kuih Bulan Bak Taman Sahabat Jalai Song Kuching malam tadi. Pengeraminya diguluk semat 5,000 ikut orang. Bak pengeraminya Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS bisik ngagih ke 1,000 kuih bulan ngau Tanglong. 25 buah bas mesra orang timpang pendiau OKU TD Empu Rapid KL disedia dikenang mudah ke pejalai atlet para sukan Malaysia Sukma Sarawak 2024. Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Miat Ngau Pengelantara Berbangsa Datuk Seri Fatimah Abdullah madah kenyak sebagai hari inisiatif Perintah Menua bergempung ngau Rapid Bus dikenal nentu ke servis pengangkut balai atlet, pemesai ngau mensi mayuh nadai napi penanggul. Yang ada ke Rapid KL ianya kaban strategi pengangkut nyerumbak lumba para sukma tersedia ke servis bas anak berbayar lalu ungkus nganyum bas bak penyampau RM845,000 ditanggung Perintah Menua tu. Ia maksud ke perkaranya bak sebengkak am pengarah berita di Kuching. Datuk Seri Fatimah menggak minta sekedar raban orang ngau agensi korporat ngambil sama nyuak ke bantu bakal subsidi minyak ti diguna basnya sepemanya lumba para sukma diatur. Berbangunnya kontingen Sarawak Besai benar pengarap bak acaranya meraih ngau olahraga ungkup lumba para sukma ke sekali tu. Sapi Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Miat ngau Pengelantara Berbangsa Sarawak Datuk Muhammad Razi Sitam madah kenyak ke Tegal maya lumba para sukma ke diatur bak tahun 2022 subak kontingen Sarawak hendak uliah ngau masuk bak 12 acara laban bisik penanggul teknikal. Ia kemegat jadi Chief Dimission CDM Kontingen Sarawak madah ke acaranya meraih ngau olahraga ti dipasuk ke baru tahun tu diperhati ke uliah meri pengelebih ngagai skuad tuan rumah. Kali ini so, uh, dengan syarat baru sekurangnya dua negeri dengan uh, empat atlet, empat atlet. Uh, cara tersebut tak perlu dibatalkan dan uh, boleh diteruskan. Uh, dan uh, saya harap uh, beberapa acara itu adalah kita punya advantage-nya daripada kita untuk kita dapatkan uh, pingat. Datuk Muhammad Razi maksud ke perkaranya ngagai pengarah berita pengudah kem atlet sukan para sukma Sarawak bergulai ngau CDM, ACDM ngau pemesai perhubungan di Kuching. Berbangunnya proses klasifikasi ungkup semua atlet para sukma dekat digagak pagila tinyerangkum 100 ikut atlet para ari luar Sarawak. Datuk Muhammad Razi menggambar ke pengerami muka para sukma dekat diatur bak Stadium Perpaduan kena hari Minggu tu ila lalu dekat dipenyadi ketua pemegai menua Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar. Sarawak deka nganjung 213 iku atlet, iya nya 143 iku atlet para lelaki enggau 70 iku atlet para indu. Ia bisa benar pengarap Sarawak boleh bergelar champion pengudah kontijen Sabah jadi champion para Sukma 2022 Subah. Produk hasil kampung Ukai Kayu NFTP dari komuniti di menua tu patut ngembuan kualiti ti tinggi ngambil ke boleh dijual ngagai market global. Sapit Menteri Pemansang Kandang Mengeri Pentadbiran Tanah Ngau Rampak Menua, Datuk Len Talif Saleh, madah ke orang ti ngemeran ke pengawalnya megak patut landik ngagak naratif ti narit ati bekal ngau produk sida ngambil ke boleh peminta ti mayu hagi. Tu nyengkaum bekaul ngau pemanah serta penatai produk sidaknya. Orang ti ngemeran ke pengawalnya megak patut ngena platform media sosial setipak ngau langgur pemansang ekonomi digital Sarawak 2030 ti berkena ke pemansang e-dagang. Ia percaya kerjasama ari semua orang oleh ngangkat ke industri NFTP ngagai tikas ke tinggi agi. Datuk Len Talif maksud ke perkaranya lebuh ti berjadi Karnival Pemansang Komuniti Kampung di Kuching. Karnival ti berengkah hari 6 tu tadi diatur nyentuk ke 22 hari bulan 9 tu ila. 100 iku orang bisi ngau ngulu karnivalnya ti nyerangkum komuniti ari kandang Heart of Borneo, kandang dur Taba Biosfera Gunung Pueh ngau kandang dur Nanga Sungai Baleh. Tu dikena ngelaku ke produk NFTP ia kenyadi sebagi ari inisiatif ngangkat ke penatai pemisi mensia mayuh di menua pesisir. Gaya penghidup mensia mayuh ba pelilih belaga ti diwan pupu raban bangsa ngau jalai pengarap nyadi lambang penyerakup rakyat ti belalau ke rukun negara. Sapit Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Datuk Liwan Lagang madah ke gaya penghidup mensia mayuh di Belaga ti berbasa ke pangadiri suah di teladan Premier Sarawak lebuh ti berjaku bekaul ngau penyerakup antara pangadiri. Kehidupan kita yang berteraskan hormat menghormati bersandarkan rukun negara telah lama kita amalkan di Belaga. Kita amat berterima kasih kepada Yang Amat Berhormat Premier kita diperkukuhkan dengan program dan pandangan jauh Yang Amat Berhormat Premier kita Abang Jo. Mana kan tidaknya kalau di Belaga ini telah diteladani dengan contoh-contoh yang terjadi nyata dan terus dikembangkan lagi. Ia berjaku bunyinya lebuh tinutup program Jiwa Komuniti Madani Pelilih Belaga ngau Festival Sukan Seberkas ti diatur Upis Pemadang ngau Seberkas Pampam Belaga Nyerumbak Ari Malaysia. Projek pemansang bakul pemakai di Sepauh Betung ti nyadi sebagi ari inisiatif bakul pemakai perintah besar dekat tembuk bak pun tahun baru nyenila. Kepala Pemesai Eksekutif Agensi Pemansang Koridor Wilayah Rikoda Datuk Ismawi Ismuni madah ke projeknya dia tu udah manggai 70% tembuk. Ia madah kenya dekat nyadi palan gumpul ngagak serta mungkus CPPC ungkup produk bertanam bertupik mensia mayuh bak kandang durnya. Inisiatifnya ngayan ke komitmen Rekoda ke dekat ngubah kandang menua pesisir Sarawak nyadi kuasa ekonomi ari projek pemansang sosioekonomi bersasar. Siti Agi CPPC benung digagak bak Sungai Baji Serikai, ia kedekat merik pengelantang ngagai orang bumai berkebun serta negap ke pengelikun pemakai bak kandang koridor energi yang kuliah dikenak baru Sarawak tau ke skor. Rekoda dekat mai empas ke positif ngagai kandang menua pesisir, hari pengawak tingangkat ke pemanah infrastruktur bertanam bertupi. Apian lama tu tadi, Rekoda udah nyayin sempekat pemerhati hati ngau kumpulan Carers, Next Eco Venture serta kumpulan Samling dikena ngangkat ke kerjasama. Tu dikena nambah ke pengawak ngeluar, ngurus ke perengkaguna, nyedia ke stok serta negap ke operasi bak CPPC di Betung Ngau Serikai serta stesen bertanam bertupik tanah tinggi bersepadu di Long Banga. Acara Dagang Temuai Nintiang Tahun Serian, Serian Rafting Challenge Festival datai baru ke tahun tu ti diricah ke ngau mayuh macam aktiviti berengkari 27 nyentuk ke 28 hari bulan 9. Kaban Parlimen Serian, Datuk Seri Richard Riot Jaim, madah ke pengeraminya megah diricah ke ngau pekit berakit ti diatur Majlis Daerah Serian serta disukung Upis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang serta Servis Center Parlimen Serian. Pekit berakit terjadi produk dagang temuai di bagi Menua Serian dekat berpuan hari Kampung Temam Awang Tebedu lalu tembuk ba Kampung Tebakang Daya ianya 25 kilometer. Pengerami ti masuk edisi ke-12 nya ke alai pekit berakit deka dipasuk 320 iku orang ungkup kategori tebuka lelaki, tebuka indu, tebuka nembiak, agensi perintah enggau agensi dagang temuai. Taun tu perais mega deka diberi ngagai pekit ti pemadu manah. Aktiviti bukai ti bisi diatur inya pekit Ratu Bilanting ti dipasuk 15 iku orang, lumba enggau main, bansal bejual sereta panggau pemerindang. Mensia mayuh di Miri dikangau enggau ngulu pelanda amal separuh maraton dinasti ke-20 kena hari Minggu tu ila. Chairman pengelola pelanda nya Stanley Gena madahka asil ari pelanda amal nya deka diberi ngagai agensi pengelantang pendiau di Miri ngambika ulih diberi ngagai raban ti bekaul. Pelanda nya mungkur penyauh 21, 10 enggau 4 kilometer ti mansa sekeda jalai baka Jalai Miri Pujut, Jalai Bulan Sabit, Jalai Sukan, Jalai Kipas, Jalai Sylvia, Jalai Melayu, Jalai Brooke, Jalai Kingsway, Jalai Kubu, Jalai Padang, Jalai Sehati, Jalai Marina Utama, Jalai Brighton, Jalai Tanjung enggau Jalai Luak. Lalu Jalai Angsana ba mua Gereja Saint Joseph Miri deka ditutup berengkah ari pukul 4 pagi nyentuk ke pukul 8.45 minit pagi. Semak 1,500 iku orang deka enggau ngulu pelanda amal nya. Pelanda nya deka dipenyadi ke Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Sebastian Ting Chiew Yew. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke pagi tu ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.